Dima namtokengakon na·songara. Ka·donga na·simang sakanti namtokenggen. Namjagenchim ong·oba name dongnata jotton ka·bo. Maina ia a·gilsakde ian. Jean kusi ong·e dongna man·a, uasa a·gilsakko rachik ka·na gita man·a. Indiba jean duk ong·e dongenga janggi changao, uade mamungkon dakna man·ja. Duk ong·e dongbo mandean nang·ko ga·chepe chetgni ka·e robatgen. Unigimin dongbo dongjabo kusi ong·e enjoy ka·e dongna jotton ka·bo. Aro man·a dipet an·tangko taribo nambate jeakon mikkangchi nambata gadang sokna gita man·gen. Anga badeo somoide ia gariko salbatachim. Ia gariko. Indiba da·alde iako rang·skaenga. Unigimin angni saksa ripeng. Angni saksa ripeng donga. Niode chonani biaba. Anggitan apsanaia. Niode chona. Indiba skianiode bilongen ga·sua. Skianio bilongen ga·sua. Skina changa. Skina changa. Aro chinga jesalo Guwahatio dongachim. Guwahati dongmite somoide chinga apsan apsan ga·su ga·su skina ong·achim. Aro chinga apsan apsan ong·jokode suk ong·achim skina. Sakgipinna skina aro dike skianiko on·na gita excited ong·a, suk ong·a. Apsan apsan rojoko. Unigimin da·o biko rimna re·anggen. Na·song niaibo. Phone-ko dona man·dekenga. Phone-ko bana dongen okia. Jeba ong·bo na·simang sakantina anga mesokatgen. Jensalo ang ripengko nikaha, grongaha ua somoio na·simangna mesokatgen ne. Da·o gari salmiting anga man·dika. Manide phone-ko bana dongen. Phone-ko donna biap dongja. Gari salnade angade namen interest ong·a. Manide angni suk ong·bate nikgipade ian gari salani ong·aia. Dike dingtang dingtang garirangko salna aro uni kosako mane suk ong·e nika gari salna. Dike mina da·al chinga business-ni gita a·palchi ong·katangenga manide gipinchina on·tisa kamrangani gimin. Bachina ong·katenga, ukode anga na·simang sakantina details-ode uiatna gita man·jawaha. Indiba kali iasan chinga ong·katangenga da·o. On·tisa business-ni gita angni ripeng saksako da·o rimpakjolgen. Na·simang sakantinaba anga mesokatgen, niosa chona, indiba je dakgipa hajalni mikkangoba skina gita chadengna gita on·aibo bia skina ga·suan man·aigen. Skina gita man·aigen. Badiaba manderangde maiakana nio chona nikrakja, indiba aiobade ga·suska, ian dake daka. Unigimin anga pangnan agana chonano on·chepnabe, dal·ana katpilnabe. Unigimin na·simang sakantina anga da·o dikdiksani ja·mano mesokatgen. Ni dongaibo. Dikemina ang ripeng on·tisa ru·utbaenga, biko sengenga. Da·o bia sokbaenga, sokbaade. Na·song nikatna gita man·gen. Niosa chona eban, indiba skianiode namen danger ong·a. Acha, jeba ong·bo, chinga da·o re·angkuna ong·katangkuna ne, name dongbo, aro somoi man·genchimode ka·sing ka·sing na·simang sakantina pangnan video-rangko tarie on·ataigen. Unigimin uarangna tension ong·nabe, je kattarang dongachim, uarangko nirobo, somoi uarangchi bon·atbo. Aro man·a ong·ode Hindi motivation, English motivation, iarangkoba nina gita jotton ka·bo. Maina angna bateba uarang ga·sue skina man·bata. Bisongniko skie ra·na man·genchim ong·ode haida angoniko man·kugijagiparangko man·naba donga. Unigimin uarangnikoba skie ra·na gita jotton ka·bo. Maina saksanikosa ong·ja gimikniko skianiko ra·genchim ong·ode an·chingara sakprakprakniko mai dakana, alimila alimila dake an·chingara dingtang dingtang skianiko man·a. Aroba dingtang dingtang skianiko an·chingara maikana mix up ka·e an·ching janggi tanggenchim ong·ode an·chingna bilong powerful ong·na gita man·gen. Unigimin sakantiniko skianiko ra·bo, angade amikanikosa namnikbataia, amikanikosa anga skianiko knaigen, ian dake ong·ja, sakantiniko skianiko ra·na gita jotton ka·bo. Unigimin chinga da·o ong·katangenga, aro somoi man·genchim ong·ode na·simang sakantina video-ko mesokatkugen, ne? Unigimin ni dongaibo, haida problem ong·aha ong·ode, ba somoi melijaengaha ong·ode, haida video inon bon·ainaba donga. Indiba somoi namkuenga ong·ode, indide na·song video nikangkugen, ne? Mitela sakantiko.